تقدم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحبه أجمعين. ومن تسنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, manga loks ami, manga pagari ami, manga ari ami, manga morit. Giya so aya maana niyan na piyakalangkap tano sa Facebook, mipantag sii ko aya maana niyan na kapamagosay tano sa kaparail sii sa aya maana niyan na Facebook. Aya maana a hadap sii sa giyangkai aya maana niyan na pbailan tano aya maana niyan na video, na an makalbod ko manga morit a di mamangadi so aya maana parail. A kiyapakay aya maana so parail na igira man ta miyasowa ka na kiyalipatan ka, na kailangan ka pn a giyoto a preview ngka on. Na igira man ta na video, na miyakapiyapiya ka maana kapiya bangandi, maana preview a riway na. Giyangkai aya maana parail, na kinanglan sa aya maana niyan na sabar, ago aya maana tarkiz, giyoto a makapopokus ka. Kailangan a ita focus ka na kasabot i giyoto a di pamangdon sa parail. Giyangkai parail, manga oripn o Allah, na giya pangadi tano a parail, manga morit. Na so Rasul sallallahu alaihi wasallam, so Allah Ta'ala, inisogo o Allah Ta'ala so aya maana niyan na kapaganad ko kaparail. Tig o Allah Ta'ala, "Yusikumullahu fi awladikum." Taman sa maana kapos a giyoto a maana ayat. Na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na maana niyan inipangoyat iyan ko manga omat iyan a giyangkai maana kaparail. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Alhiqul fara'ida bi ahliha." Sampay niyo ko aya maana niyan na so parail sii ko aya maana niyan na kapatotan on. So aya maana niyan na bagi niyan o tamok, na imbgay ron so aya maana so pambagibagi o tamok, na imbgay so kabnar o maana isa kataw so aya maana niyan na kabnar iyan. So aya maana niyan, Rasul sallallahu alaihi wasallam pitharo iyan, a tig iyan a, "Ta'allamul fara'ida wa 'allimuha, fa innaha nisful ilm, wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati." Paganadan iyo, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, so kaparail. Kagiya so kaparail na maana niyan na giyanan i sabagi ko aya maana niyan na, aya maana ilmo. Wa huwa awwalu shay'in yunsa, giyanan i pagampaganay a kalipatan. Ago giyanan i pagampaganay a ilmo a plkatn ko aya maana manga omat akn, a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pd sa kaimportante a giyangkai maana niyan na parail, ino tano aya maana ipangadi. Kagiya sa giyangkai masa tano na titho dn ko miyakaito so aya maana niyan na di kipamangdon ko parail. Makatoron so aya maana niyan na manga taw so aya maana goro na di mamangdon sa parail, na miyakaito giyangkoto aya maana niyan na di kinggolalan o manga taw. Maito aya maana di parail, igira maana oto a maana niyan na miyaopat. Na giyanan aya maana kinanglan a giyangkoto a kapangadi tano ron. So Umar bin Khattab na pitharo iyan, "Ta'allamul fara'ida wal lahna was sunnah kama ta'allamunal Qur'an." Paganadan iyo, tig o Umar bin Khattab, so aya maana niyan na parail, wal lahn, ago so lugha, was sunnah, ago so sunnah o Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa datar o di niyo di kapaganada ko aya maana niyan na maana Qur'an. Miyakadakdakl aya maana niyan na miyaaloy a kalebihan a giyangkai aya maana niyan na parail. Pitharo o Umar bin Khattab, "Ta'allamul fara'ida fa innaha min dinikum." Paganadan iyo so kaparail ka pd ko agama, pd ko aya maana agama niyo. So koman o kapaganad sa parail na kna ba fardu ain. Na ba rktano paliwat langon. Fardu kifaya ini, opama ka da matoon o manga taw, paganad iran so parail, ago sasabot iran pipiya, na aya maana niyan na kiyatangatangan a giyangkoto aya maana niyan na manga taw, na kna ba tano kadosa. Amay pangadi da bo paganad, da bo manga taw. Na kinanglan a mapaganad tano langon. Na giyanan. Giyangkai pamagosay tano ron sa giya parail, na khapakay di ko di pagaloy sa dalil. Di so da pagosay on so matag o kitab, di ko pagosay sa dalil. Ka so dalil na nodot skano ko manga maana kitab so manga dalil. Na aya maana di songowan. Ka aya na kapiya giyangkai a video na san sa kapatay na kapiya niyan ka andi pmbokla. So aya maana niyan na morit a pamakineg. Na paganay a bandingan tano, so aya maana niyan na parail, na al-huquq al-muta'alliqah bit-tarikah. So manga kabnar, a maana niyan na manga kabnar a misompat ko aya maana niyan na tamok a minibaga ko miyaopat. O kna minibaga ko miyaopat a tamok, na manga kabnar o a misompat on. A maana niyan na kinanglan a mapokas on a giyangkoto a manga kabnar, na go bo pmbagibagi so aya maana tamok. Paganay ron a kabnar, pangantaman sa giyangkai a tarika na giyoto so tamok o miyaopat. So tamok o miyaopat. Paganay a kabnar a kinanglan a kowaan sa giyangkoto a tamok o miyaopat na mu'anut tajhiz. Mu'anut tajhiz. Aya pangantaman iyan a mu'anut tajhiz na sa langowan o aya maana niyan na kinanglan a pnggastoon sii ko aya maana niyan na kapagazikasowaa ko bangkay o miyawapat. Datar aya maana niyan na kapan, sii pmasa ko aya maana kapan iyan, ikapan sa giyangkoto a miyawapat, giyangkoto a tagsil, sii pigoron, so imbayad ko aya maana prigoron, so pnggasto ko aya maana kaprigoron, ago so hafrul qabr, so kakalota ko aya maana kobor iyan. Na ago so nganin san a manga shay a piyakay o agama a pnggastoon ko aya maana kapagazikasowaa ko aya maana bangkay o miyawapat, ago so inisogo ron o agama tano a agama, aya maana agama Islam. Lagid anan, kinanglan a paganay ko on na giyangkoto a moanot a jins, so langon a pnggastoon ko bangkay, lawas o aya maana niyan na miyawapat. Ikadowa a kowan on na ad-duyun al-muta'alliqah bit-tarikati aynuha. Ad-duyun al-muta'alliqati bit-tarikati aynuha. So manga otang al-muta'alliqah bit-tarikah, a adn a kisosompat iyan ko aya maana niyan na tamok o miyawapat. Giyangkoto a tamok o miyawapat. Aya osan iyan na ibarat iyan na kamalin marhun fid dayn. Ibarat iyan na giyangkaya datar a tig iyan, kamalin, datar a tig iyan o tamok a misasanda sii ko otang. Ibarat iyan na adn a lopa o miyawapat. Adn a lopa o miyawapat, adn a lopa iyan. Ibarat iyan adn a lopa o miyawapat, ard. Adn a lopa o miyawapat. Giyangkaya lopa o miyawapat na kaoyagoyag skaniyan na inisanda iyan. Inisanda iyan sa salakaw a taw ka miyotang, ibarat na giya lopa na rk i Muhammad. Sa ki Muhammad na miyotang ki Zaid. Miyotang ki Zaid. Aya inotang iyan on na ibarat iyan na 100,000. 100,000. Piyagotangan i Zaid sa 100,000 si Muhammad. Na inisanda i Muhammad a giyangkaya lopa ki Zaid. Giyangkaya lopa a inisanda ki Zaid na lopa ini Muhammad, matag ba na inisari ki Zaid, na ba rk i Zaid. Inisari giyangkoto a sanda. Opama ko di makabayad si Muhammad sa 100,000, na giyangkaya lopa na psan i Zaid na kowa niyan so kabnar iyan. Kna ba khakowa i Zaid a giyangkaya lopa langon. Aya ba khakowa san i Zaid a giyangkaya lopa na so bo so diyangka rk iyan on. Da sa agama giyangkoto a kapleleba. Aya maana haram a giyangkoto a kapleleba. Na ibarat o miyawapat sii ki ini a Muhammad, miyawapat, ibarat iyan X, miyawapat. Da makabayad sa otang. Na miyasanda so lopa iyan ki Zaid. Na kinanglan na pelebat ko tamok iyan a giyangkoto a imbayad sa otang iyan ki ini ka an mapokas sa tangan i Zaid a giyangkaya lopa, ka giya lopa na ba kabnar i Zaid. Kabnar aya, o aya maana niyan na ba makawaris sa giyangkoto a miyawapat. Lagid anan, aya maana niyan, ad-duyun al-muta'alliqah bit-tarikati aynuha. Giyangkoto a, so aya maana niyan, tamok o miyawapat na nakasangkotan a salakaw, na aya maana niyan na pagaon, pagaon tano. Na ikatlo, aya maana niyan na kabnar sii ko aya maana niyan na tamok o miyawapat a kinanglan a mapokas on, na go bo pmbagibagi, na giyangkoto a ad-duyun al-mutlaqah fi dhimmatil mayyit lillah aw li adami. So manga otang a miyaotang o miyawapat. Aya maana niyan na miyagotang so miyawapat sa 100,000. Na giyangkoto a otang a 100,000 na kailangan a kabayadan iyan. Datar otang oto ko Allahu Ta'ala, ka antaa otang iyan ko manga manosiya. Ibarat iyan na ka qardin hasan alal mayyit. Datar a tig iyan o otang a miyaotang o miyawapat, ibarat iyan na otang o miyawapat a 10,000, ibarat 10,000. An otang o miyawapat a 10,000. Giya 10,000 na aya kikabnar san na so kaotangan on o, kiyaotangan on o, aya maana niyan na miyawapat. Na giya 10,000 na pelebatn ko tamok o miyawapat. Malebat on na imbgay ko kirk on a kaotangan iyan. Sabotan, aya maana niyan na kinanglan a mapokas oto ko tamok o miyawapat, a labi iyan oto tamok. Kaotang iyan oto a kabayadan iyan, na bo tamok o makawaris oto. Paliogat na kabayadan oto, aya maana niyan na miyawapat. Kagiya so Rasulullah na miyakaisa na isa ko manga sahaba na miyawapat. Na isa ko manga taw na miyawapat na otang iyan. Na kiyatokan o Rasulullah, adn a otang iyan. Na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na da dn maana sambayang, tig o Rasulullah, "Sallu ala sahibikum." Skano i sambayang sa kina, sambayang ini so pagari niyo, na da on sambayang so Rasulullah. Na ko pira gawii ini si Rasulullah, na kiyabayad iyan giyangkoto a otang iyan. Na tig o manga sahaba, "Ya Rasulullah," na tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Imanto pn," na tig o Rasulullah, "makatnggaw so bangkay niyan." Aya maana sa ito di niyan kapakabayad, aya maana niyan na taro, maana psiksaan, giyangkoto maana giyangkoto hadith. Kailangan a mapokas a giyangkoto a tamok, ito otang o miyawapat, na mibgay sa giyangkoto a maana kaotangan iyan. Ikatlo, na wasiyatul mayyit. So amanat, inipagamanat a tamok o miyawapat. Opama ko inipagamanat o miyawapat, Na aya maana tamok, na kailangan a mibgay oto. Ogaid na so kapagamanat sa tamok, na adn a sarat iyan. Kna ba sadn sa miyapikir, aya maana niyan na taw. Ibarat iyan a si polan na kawapat, magaan mawapat, na tig iyan a ipagamanat akn so 1 ka milyon ko, aya maana niyan na bolayoka akn a si polan, no. Odi na so, aya maana pakiyotan akn a si polan, no. Aya maana niyan na kinanglan, na aya maana niyan na, maana giyoto a amanat na kisampay oto. Ogaid na sarat iyan. Giyangkaya amanat, na adn a sarat iyan, dowa timan anan i sarat. Para makorik so amanat sa pirak. Paganay ron a amanat, paganay a sarat na alla tazida ala thuluth. Kinanglan na di makasobra sa 1/3 ko tamok o manosiya. Opama ko aya pirak o manosiya na 600,000. Na aya 1/3 o 600,000 na 200,000. Na di kapakay ba ipagamanat ka sa kataw, na ipagamanat ka 300,000. Kna tig o tamok ko, da 250, di. Kinanglan na 1/3 bo ko tamok ka i kapakay pagamanat ka. Giyoto i kakokorik ko kapagamanat sa pirak. Na ikadowa na an takuna liwarithin, kinanglan na giyangkoto a amanat ka na alla takuna, giya na alla takuna. Maana niyan na kinanglan na kna ba sii ko giyangkoto a inipagamanat ka a pirak, na kna ba nga sii inipagamanat ko isa ko pmakawaris. Ibarat iyan na wata ka pakawaris. Na tig iyan a so kalat, so 1/3 o tamok ka na sii ko wata na si polan. Di oto kapakay. Kinanglan na di makasobra sa 1/3 ko tamok. Ikadowa na kinanglan na kna ba nga ipagamanat ko pakawaris rka. Di kapakay ba sii ka magamanat ko pakawaris rka. Na tanodan. Fa in kanat, amay ka tig iyan na giyangkoto a inipagamanat ka na miyakasobra sa thuluth. Miyakasobra sa 1/3. Miyakasobra sa 1/3. Tig tano na di kapakay a sobra sa 1/3 o. Na ibarat oto, miyakasobra sa 1/3. Odi na kanat liwarith. Odi na sii ka miyagamanat ka sa pirak, na sii nga inipagamanat ko pakawaris rka. Na fala budda, aya bo ka khasah oto. Giyangkoto a miyakasobra sa 1/3. Na go aya bo, aya maana niyan na kagatarima o kapagamanat sii ko wata, maana pakawaris rka. Na kinanglan na ba pinipagamanat iyan makikaka ami, niyan ko ari ami. Giyangkoto a kalat o tamok iyan, miniyo kami dn. Aya maana niyan na giyangkoto a 1/2 ko tamok o miyawapat, na kna ba oto, na imbgay sa giyangkoto a piyagamanatan on. Na so lamba 1/2 na giyoto i pmbagibagii. Na mapasad oto, makaona giyangkoto a wasiyah, amanat o miyawapat a tamok. Na ikalima na nasibul waratha. Giyoto i kalima a kabnar. Na giyoto so pmbagibagiin so tamok o miyawapat. Perail so kabnar, aya maana, perail so tamok o miyawapat. Giyoto i niyan. Kailangan na kna ba adn a mawapat a di dn so na piperail. Di. Aya maana di kapakay ba nga perail a di dn so. Paawit angka dn iyan giyangkaya lima timan. Pakaptonotonog ngka. Aya maana pakaptonotonog ngka. Pd ba taw dn so pnggasto o miyawapat. Aya maana niyan na so kapan iyan, so kobor iyan, so, aya maana so langon a piyakay o agama, ago inisogo o agama a pnggastoon sii ko miyawapat. Na go giyangkoto, aya maana niyan na piyakarata o agama. Aya maana di kapakay ba nga pd so piyakarata o agama. Ikadowa, giyangkoto a manga otang, manga tamok o miyawapat a misasangkot ko otang. Kna ba otang, na maana giyangkoto a tamok a tamok iyan, na kna ba oto mipd ko otang, matag ba misasangkot ko otang. Datar a giyangkoto a inaloy tano a lopa, inisandi Muhammad ki Zaid. Na giyangkoto a lopa na kna ba oto otang. Ka matag ba oto inisanda. Maana matag ba misasangkot ko otang, kna ba giyoto i otang. Na kailangan na maon a giyangkoto a lopa, pagaon, bayad so otang na maon so lopa, kagiya so lopa na pd ko tamok a pmbagibagi. Ikatlo na so manga otang, maana niyan na datar o otang o miyawapat a pirak, na bayadan. Na aya maana kailangan na kabayadan dn oto. Ka kna ba oto pd ko tamok a pmbagibagiin. Ka kna ba oto tamok o miyawapat a tamok o salakaw a taw, kailangan na kabayadan oto. Ikapat, na so ipagamanat o miyawapat a pirak. Na miyaaloy tano, kinanglan na di makasobra sa 1/3. Kinanglan na di kapakay ba kapagamanat sa pirak sii ko pakawaris rka. Na opama ko miyakasobra sa 1/3, na sii pn ko maana niyan na pakawaris rka, na roo ka miyagamanat. Na aya bo kakatarima oto na omiyog so pmakawarisan rka, pmakawaris rka. Tig iran a oway, na miniyo kami dn. Apiya ino inibgay, na miniyo kami dn. Apiya miyakasobra sa 1/3. Oriyan oto. Na opama ko adn a miyalambaw ko tamok, oriyan oto, opama ko adn a miyalambaw, na giyoto i kalima. Perailan, nasibul warathatil mayyit. So, maana giyanan so bagian o pmakawaris ko miyawapat, perailan. Amay ka ibarat iyan na minibayad langon sa otang, da dn a miyalambaw ko tamok, ka minibayad langon ko otang. Na da dn a perailan. Aya maana niyan na miyakalmbod so wida ka, da maperail ka, minibayad langon sa otang. Da ka perail, imbaga so perail ka da ba maperail. Lagid anan. Tanodan tano, giya manga kabnar a misompat on so aya maana niyan na, maana tamok o aya maana niyan na miyawapat. Na pangnin ko Allah Ta'ala, aya maana niyan na kasabotan iyo. Giyangkaya maana kaparail, aya maana niyan na kinalang, giyangkaya maana kasabar. Sa maana niyan, da tano makapoon ko manga tatbiqat a kabagibagi dn. Sa maana sii tano mataman, sii tano pn mipoon ko madkhal. Sii ko madkhal, aya maana pamintoan, aya psold sii ko aya maana niyan na kaparail. Ano dn iyo, kapakay na kayo, di akn pagosayn so manga definition, manga istilahat. Di na, di ko so lugatan istilah, di so tano ko osayan. So manga istilah, manga ta'rifat a lugawi ago istilah, na skano di lbi na mataw miloba sa kitab, ka kasabot iyo na ko kitab. Balasan o Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. لأجلك يا